Kujataani ilinniarnertuunngorniartut atuarnertik aqagu aallartikkunikku ukioq atuarfiusoq nutaaq kisiat aallartissanngilaat. Tattorliukkunnaarlutimmi ininut nutaanut aamma isertissapput. Det bliver en god skolestart. Ilinniarneq aallartilluassaaq, inersuarmi uani nutaajusumik kusanartumilu ukioq ilinniarfiusoq aallartissinnaagipput akuerineqarmat. Sisamanngornermi aggustip qulingani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqat sullilluarneqarnerulissapput. Meeqqat pillugit suliniutit annertuumik pitsanngorsaavigineqassapput. Kommunimilu sullissineq mumisillugulusoq misissuiffigineqassaaq. Taama Kommuneqarfik Sermersooq suliniuteqarluni ulappusileruttorpoq. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu sullissinerup pitsaasumut saatsinnissaanut immikkoortortaqarfimmi namminerisamik pisortaqalerpoq. Pisortanngortup sulineq malinnaaffigeqqissaassavaa. Tamatuma saniatigut immikkoortortanik aqutsisunut ikorfartuisussanik marlunnik aamma fagchefeqalerpoq. Taakkulu aqutsisut siuttuunerminni sulisunik ikorfartuinerulissapput. Suliniutit siornatigut taariikkama saniatigut sulisut suleriaaserlu aallunneqarnerulissapput. Ilaatigut imaajaqatigiinnissamut annertusaasoqassalluni. Meeqqat maanngaanniit, tassa Kommuneqarfik Sermersuumiit sumiginnarneqarnatik, pitsaasumik sullinneqassappata isumaginninnermi sulisut sakkussaqarluartariaqarput. Naluneqanngitsutut tassa nalilerneqarnikuuvugut nakkutillivimminngaanniit sumiginnagaasutut, kisianni tassa isumaqarpunga suliassartaani ippassarminngaanniit akuersissutigisarput taanna ukiuni sisamani tulliuttuni sakkussaqalerluta. Isumaginninnermut nakkutilliisut juunimi uparuareernerata kingorna akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Meeqqat nipaarsaarunneqarunnaarlutik iluamik sullinneqarnissaat innuttaasut kissaatigaat. Tamannalu piviusunngortikkusuppaat. Sakkussaqalernerallu tassa isumaqarpoq maani tassa Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfik mumisillugulusoq pitsanngorsassasoq. Malittarisassaliornikkullu pitsanngorsarneqassaaq. Ukiut taakkua sisamat ingerlaneranni ajornartorsiutit sulisunut tunngasut, innuttaasunut tunngasut, isumaqarpunga taakkua malittarisassaqalersut. Pisortartaap fagchefillu ukiumut sisamaariarlutik nalilersuisalissapput. Meeqqallu pitsaasumik sullinneqassappata isumaginninnermut sulisut uku isumagilluarneqaqqaartariaqarput. Sulisut akornanni imaajartittarnissaq aamma taanna tassa pilersaarummi aamma qulequtaq ikkunnikuuarput. Meeqqallu isumaginnittoqarfimmut nalunaarutigineqartut ingerlaannaq sullinneqarneq ajorsimapput. Maannali ingerlaannaq qisuariarfigineqartassapput. Tassa nalunaaquttap akunnera 24 iluanni ingerlaannaq qisuariarfigineqartassapput. Taanna kommunip isumaqarpunga malittussaagipput, aamma malissavarput. Kommuneqarfik Sermersuup kukkunersiuisui Deloittemeersut kommunimi suliat meeqqanut ilaqutariinnermullu tunngassuteqartut ukiuni tulliuttuni sisamani nakkutigissavaat. Deloittep suliassat meeqqanut tunngasut 2200-usut tamaasa piffissami tassani misissussavai. Tamanna 3,5 millioner koruuninik aningaasaliinikkut piviusunngortinneqarpoq. USA-p Pituffimmi radaraqarfimmik nutarteriniarnera pillugu Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaat ilisimatinneqartariaqarsimagaluarnersoq ataatsimiititaliap paasinialeruttorpaa. Pituffimmi radaraqarfimmik nutarterilersaarneq ataatsimiititaliamut ilisimatitsissutigineqarsimanngitsoq aamma suliap pitsaanngitsumik ingerlasimanera ataatsimiititaliami siulittaasup Ane Hansenip oqaatigaa. Ilisimatitsisisoqartariaqarsimassagaluannginnersorlu aamma Naalakkersuisut peqataatinneqarsimanersut paasiniarlugu ataatsimiititaliap nunanut allanut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen maanna apeqquteqaateqarfigaat. Naalakkersuisumi apeqqutinik arlalinnik tassa marlussunnik nassiussaqarsimavugut paaserusullugu, Igalikumi isumaqatigiissut naapertorlugu Amerikkarmiut naalakkersuisut, naalagaaffeqatigiit kalaallillu naalakkersuisui sakkutoornikkut ingerlataasa atortuisalu annertuumik allanngortiterneqarniarnerat pillugu, ilisimatinneqarsimanersut aamma peqataatinneqarsimanersut tassa Igalikumi isumaqatigiissut naapertorlugu peqataatinneqartussaammata kalaallit. Apeqquteqaatigineqartoq aggustip 15-iat nallertinnagu akineqassasoq Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaata naatsorsuutigaa. Nassuttuumi nuna juulip naaneranili ikuallalersoq ippassaq alapernaarsorneqareernerata kingorna qaminniarneqassasoq aalajangiunneqartoq Qaasuitsup Kommuniani upalungaarsimasut ualimut tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Uuma assip takutippaa ikuallattoq maanna qanoq siaruaasimatiginersoq. Ippassaq anoreqanngimmat ikuallattoq 1264 meterisut qutsitsigisumut pujuliorsimavoq. Ikuallattumik qamisaaniarnermi qatserisartut kommunimi illoqarfinni arlalinneersut ikiuutissapput. Ikuallannerulli siaruarnera annertummat Qaasuitsup Kommuniani upalungaarsimasut qamisaaniarnerminni suli ikiorneqarusupput. Allariarfissanik ujartueqatigiinni tassaasut pitsaanerpaat. Aatsitassanut ikummatissanullu naalakkersuisoq Múte B. Egede aggustip pingajuani sisamaanilu Citronfjordimi Ironbarkip zinkimik aqerlumillu qalluiffissaanut tarsarnermut tikeraarpoq. Tikeraarnermini angalaqatigai Ironbarkimi pisortaaneq Jonathan Downes aamma Kinami aningaasanik niuerfinni aningaasaliisussarsiortussanit China Non-Ferrousimeersoq. Unammillernartut annertuut tikikkaluttuarneqarput, naleqqulluartunilli suleqateqarnikkut pilersaarutit piviusunngortinneqarnissaat iluatsissaqqaarpoq. Naalakkersuisoq Múte B. Egede tusagassiuutinut nalunaarummi ilaatigut taama oqarpoq. Aatsitassarsiorluni piiaanissamut akuersissut 2016-imi decembarip qaammataani tunniunneqarpoq. Ironbark A/S-ilu maanna suliniummut aningaasaliisussarsiuleruttorpoq. Ilinniarfinni ukioq ilinniarfiusoq aallartilivippoq. Kujataanilu ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi aamma aqagu ilinniartut ilinnialertussallu tikilluaqquneqassapput. Tamanna ukiunut siuliinut sanilliullugu allaassuteqassaaq. Inimimi angineroqisumi ilinniartut tikilluaqquneqassapput. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ukioq atuarfiusoq aqagu aallartippat. Det her, det er vores nye aula. Ilinniartut ilinnialertussallu uani inersuarmi nutaarluinnarmi tikilluaqquneqassapput. Det bliver en god skolestart. Ilinniarneq aallartilluassaaq, inersuarmi uani nutaajusumik kusanartumilu ukioq ilinniarfiusoq aallartissinnaagipput akuerineqarmat. Ilinniartut atuanngiffeqareerlutik aallarteqqinnissaminnut aamma qilanaarput. Kusanaqaaq, aamma nuannerpaseqaaq iserlugu. Silataani iluanilu sanasut elektrikerit allallu amerlanerpaagaangamik 40 Campus Kujalliup allilerneqarnera naammassiniarlugu ulluni kingullerni ulapputeqaat. I virkeligheden så er bygningen ikke helt klar. Sanaartorneq suli naammassivinneqanngikkaluarpoq. Sapaatip akunnerata tulliata naanerani init atuartitsiviusut atorneqalivinnissaanut akuersissutit tunniunneqartussaassapput. Kiisami aamma GUX-imi ilinniartut ataatsimoortinneqalissapput. Altså, det betyder, at vi endelig kan samle alle vores GUX. GUX-imi ilinniartut ilinniarfimmi kiisami ataatsimoorsinnaalissapput. Siornatigut ilinniarnertuunngorniarfitoqqami NI-milu immikkoortillugit ilinniartinneqartaraluaramik. Siorna GU-mi ilinnialersut 78-iusut ukioq manna amerlanerullutik 100 ilinnialissapput. Altså, første G'er, der er næsten 100. Ukioq siullertussat 100-ungajaapput. GU-mi ilinniarnertuunngorniartussat aamma nutaartaqarput. Taakkua tassaapput TNI-mi naammassinnissimasut. Ukiup aappassaartunut toqqaannartumik niuernerup aningaasarsiornerullu iluani ilinniarnertuunngorniartussat. Fantastisk rumfornemmelse. Ilinniartitsisut aamma amerlanerulerput. Vi har jo haft nogle lærere, der har rejst. Ilinniartitsisut ilaat aallaramik, ilinniartitsisut taaseraanerat takornartaanngilaq. Arfineq-marlunnik atorfinitsitsivugut, ilinniartitsissutit tamaasa ingerlassinnaaniassammata. Ilinniarfiullu nutarterneqarnerata kingorna ilinniakkamik taamaatitsiinnartartut. Periarfissat ineeqqat. Ikileriassasut ilinniartut sinniisuini siulittaasup neriuutigaa. Neriuuteqarnaqaaq sunniuteqarluarnissaa pissutigalugu ukiuni kingullerni atuarfiusuni marlunni takusinnaagakku ilinniartut ingerlaannaq unittarnerat sukkasoorujorujussuarmik ingerlalerpoq. Taava maannakkut periarfissaq nutaaq ammariarmat neriuuteqarnaqaaq iluamik ingerlassasut. Campus Kujallermi ilinniartut tamarmik katillugit 400 missaannik amerlassuseqarput. Atuagaq Den Lille Prins ilisarisimaneqarluartoq nuannarisaaqqisorlu kalaallisut ullumi saqqummerpoq, taaguuteqarluni Ataqqinartuaraq. Ataqqinartuaqqap ugguarpalulaarluni. Ullaap tungaa meeqqat sunngiffimmi ornittakkanersut Nunatta Atuagaateqarfiani atuffanneqarput. Atuakkiortup Antoine de Saint-Exupéryp siullermeerluni 1943-mi saqqummersitaa nunarsuaq tamakkerlugu tusaamasaalersoq oqaatsinut 300-nut nutserneqarsimalersoq kalaallisut aamma saqqummersinneqarnissaa piffissanngortoq kalaallisuunngortitsisoq Meera Kleist aappanilu Mads Kvist Frederiksen isumaqarput. Maasilu marluulluta pingaartissimavarput, Maasi angalanermini tamaasa ataqqinartuaraq nunani allani pisiarisaramiuk oqaatsinik assigiinngitsunik. Taava paasileriallaratsigu kalaallisut peqanngitsoq, naqinneqarsimanngitsoq. Taava atuagaq, oqaluttuaq, taanna silarsuararlu nuannarisorujussuugatsigu marluulluta pingaartissimavarput kalaallisut aamma paasineqassasoq, meeqqat Kalaallit Nunaanni aamma atuarsinnaassagaat. Nammineq aamma aqqaloqarami 10-nik ukiulik, soraluaqarlungalu sisamanik ukiulik pingaartillugu aamma taakku atuarsinnaassagaat. Atuagaq nunatsinni atuarfinni klassinut naammattunngorlugu agguaanneqarpoq. Ataqqinartut ilaat tassalu silamik ilimasaarut minissannginnatsigu naggasiutigissavarput. Qaanaami nuianerussaaq siallilertarsinnaassallunilu. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni kiisalu kujasik kangisimmit anorsaanngikkuni suffarassissangatinneqarpoq. Upernavimmiit Aasiaat tikillugu nuianerussaaq ullullu ingerlanerani seqinnilinngikkuni putsertassalluni. Tallimat 10-llu akornanni kiassaaq. Sumiiffiit ilaanni 15-it tikillugit kiassangatinneqarluni. Kitaata sinnerani kujataanilu nuialaassaaq ullullu ingerlanerani sumiiffinni arlalinni erseqqarilluni seqinnilertanngikkuni putsersinnaassaaq. Tamaani aamma tallimat 10-llu akornanni kianngikkuni sumiiffiit ilaanni 15-it tikillugit kiassangatinneqarpoq. Tasiilami ullaap tungaani seqinnissaaq ullup ingerlanerani erseqqarlussissalluni. Sisamat arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini seqinnissaaq tallimat 10-llu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput unnuk manna Qanoroomi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.